Schritte 2, Lektion 14. Die Einladung, poziv. Das Fest, proslava. Der Geburtstag, rođendan. Die Hochzeit, venčanje. Das Ostern, Uskrs. Das Silvester, Nova godina. Das Neujahr, Nova godina. Das Weihnachten, Božić. Einladen, pozvati. Du lädst ein, ti pozivaš. Feiern, slaviti. Alles Gute, sve najbolje. Viel Glück, puno sreće. Ein gutes neues Jahr, sretna nova godina. Frohe Ostern, sretan Uskrs. Herzlichen Glückwunsch, čestitke. Frohe Weihnachten, srećan Božić. Gratulieren, čestitati. Wünschen, želeti. Das Fernsehen, televizor. Das Lebensjahr, godina. Die Note, ocena. Die Sekunde, sekunda. Der Sportverein, sportsko društvo. Beginnen, početi. Sich freuen, radovati se. Sich kümmern, brinuti se. Laufen, hodati, trčati. Du läufst, ti hodaš. Lieben, voleti. Stattfinden, početi. Stellen, postaviti. Werden, postati. Du wirst, ti ćeš postati. Zeit haben, imati vremena. Eilig, brzo. Geschlossen, zatvoren. Sympathisch, simpatičan. Ohne, bez. Zurzeit, trenutno. Den, jer. Herzliche Grüße, srdačni pozdravi. Lekcija 14, obrnutim redom. Pozivnica, die Einladung. Proslava, das Fest. Rođendan, der Geburtstag. Venčanje, die Hochzeit. Uskrs, das Ostern. Novogodišnja proslava, das Silvester. Nova godina, das Neujahr. Božić, das Weihnachten. Pozvati, einladen. Ti pozivaš, du lädst ein. Slaviti, feiern. Sve najbolje, alles Gute. Puno sreće, viel Glück. Srećna nova godina, ein gutes neues Jahr. Srećan Uskrs, frohe Ostern. Čestitke, herzlichen Glückwunsch. Sretan Božić, frohe Weihnachten. Čestitati, gratulieren. Želeti, wünschen. Televizor, das Fernsehen. Godina, das Lebensjahr. Ocena, die Note. Sekunda, die Sekunde. Sportsko društvo, der Sportverein. Početi, beginnen. Radovati se, sich freuen. Brinuti se, sich kümmern. Hodati, laufen. Ti hodaš, trčiš, du läufst. Voleti, lieben. Početi, stattfinden. Postaviti, stellen. Postati, werden. Ti ćeš postati, du wirst. Imati vremena, Zeit haben. Brzo, eilig. Zatvoren, geschlossen. Simpatičan, sympathisch. Bez, ohne. Trenutno, zurzeit. Jer, den. Srdačni pozdravi,
Herzliche Grüße.